Buatku, kesehatan anak-anak itu sangatlah penting. Jadi, kalau anak-anakku udah kelihatan tanda-tanda mau batuk pilek, langsung aja nih aku minumin madu gurah Goriban. Dan ini dia madunya, tuh. Ini tuh bagus banget ya madu gurahnya, karena ini untuk penyembuhan batuk pilek. Ini herbal ya, no kimia, yang pastinya sudah halal. Dan ini ekstra daun saga dan gamak emas. Jadi rasanya itu manis tapi ada min-minnya gitu. Anak-anak pasti suka, nggak akan nolak. Yuk samaan kayak aku, stok yang banyak di rumah, beli di keranjangku sekarang.